Социаль һәм медицина реабилитацияһы, коррекцион һәм белем бирү программалары буларның барыһы Салют Республика балалар реабилитация үҙәгендә тәкъдим ителә. 2024 елның октябрендә эш башлаган үҙәктә кемдәр сәламәтлеген ныгыта? Һаумыһығыҙ, эфирда интервью студияла Гөлсемә Эштанова. Балаларга реабилитация программалары тураһында Салют Республика үҙәгенең медицина хеҙмәте етәксеһе Валерий Мөрсәлимов мәһәйләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ. Һаумыһығыҙ. Октябрь айында асылғайны. Һеҙҙең үҙәк кемдәргә ниндәй ярдәм күрһәтәһегеҙ? Беҙҙең үҙәк октябрь айында асылды. Әйткәндәй, төҙөлөш 2019 йылда башланғайны. Ради Фарид улы ҡарар иткәндән һуң, октябрь айынан асылғандан һуң беҙҙең үҙәктә бүгенге көндә 2000 ярымдан ашу бала реабилитация үтте. Үҙәктә реабилитацияны тулы стационар рәүешендә үтергә була һәм ярым стационар. Йылына күпме бала һеҙҙең был реабилитация үҙәгендә үтергә тейеш? Госзадание буйынса беҙҙең йылына 3000 ярым бала реабилитация үтергә тейеш. Инде күбеһе үтте тиһәк тә була. Шулай бит 2000 ярымы үткән. Үттек тиһәк тә була, 2000 ярымы. Тулы стационарда беҙҙең көнөнә 100-120 бала реабилитация үтеп, көндә үтәләр. Ярым стационарда 40-45. Валерий Дамирович, һеҙҙең үҙәккә нисек эләгергә? Сайттан алырға кәрәкме, ниндәйҙер ғариза, я булмаһа тура үҙегеҙгә сығырға мөмкинме? Беҙҙең сайтта мәғлүмәт бар. Беҙгә эләгер өсөн йәшәгән урын буйынса педиатрдан ғариза алыр кәрәк һәм пакет документов күрһәтелгән. Мөғәйен педиатр беләлер ул турала. Шуны йыйып, беҙгә килеп оформляться итергә була. Был тулы, шулай бит, тулы пансионатҡа. Икенсе формаһы? Формаһы беҙ үҙебеҙ уже шылтыратып реабилитация курсына саҡырабыҙ. Нисек, ҡайҙан сығаһығыҙ? Һеҙҙең үҙегеҙҙең база мәғлүмәттәр бармы? База беҙҙең на стадии формирования тука. Былай беҙ шылтыратабыҙ икенсе тапҡыр килеүсе курсҡа реабилитация курсына. Тимәк, һеҙҙә бер тапҡыр дауаланып сыҡҡандарҙы үҙегеҙ саҡыртып алаһығыҙ. Һәм тағыла ниндәй юлдар бар? Ярым стационарға нисек эләгергә һеҙгә? Ярым стационарға шулай уҡ педиатрдан ғариза алып, килеп керергә була. Ярым стационар, ул тимәк, килеп китеп йөрөйҙәр, шулай бит? Көндөҙгө стационар була инде. Поликлиника һымаҡ. Күберәк Өфө халҡы мөғәйен киләләр. Күберәк Өфө халҡы, райондардан ҡалала йәшәргә урындары булһа, тоже ярым стационарға эләгергә була. Шулай итеп, асыҡланыҡ, һеҙгә балалар нисек килеп эләгә. Ниндәй ярҙам күрһәтәһегеҙ? Нисегерәк һеҙҙең дауалау курсы, программаһы төҙөлгән? Беҙҙә педагогик, социаль курстар бар һәм медицина лицензияһы бар. Медицинанан беҙҙең физкультура дауалау, физик дауалау, массаж, галокамера, соляная шахта. Шулай уҡ беҙҙә табиплар эштәй, средний медперсонал. Беҙҙең үҙәктә 3 врач-педиатр, 2 физиотерапевт, ортопед-травматолог һәм невролог эшләй. Улар медицина ярҙамы күрһәтә? Улар медицина ярҙамы күрһәтә. Педагогика яҡтан беҙҙә логопедтар, дефектологтар, эрготерапевттар эшләй. Психолог яҡтан психологтар, нейропсихологтар эшләй. Был дауалау программаһы ул бөтәһе өсөн дә уртаҡмы, әллә һеҙ һәр бер пациентҡа индивидуаль ҡарайһығыҙмы? Беҙҙә МДРК эшләй. Был междисциплинар ара реабилитационный комиссия. Һәр бер бала кергән саҡта беҙ комиссионны ҡарайбыҙ. Индивидуаль программа төҙөйбөҙ. Һәм был программа оҙайлы, әммә краткосрочный реабилитационный программа була инде. Шуңа планируем алданғы реабилитацияларды икенсе заездар менән
һәрбер балага индивидуальный программа була. Шуның өчен дә тагыла кабат-кабат сакырагыз инде пациентларга. Бездә һәрбер бала елына кемендә 2 тапкыр реабилитация үтә ала. Һәм шул ук междисциплинарный реабилитационный комиссия аша без үзебез ничә тапкыр елына килергә, ничә тапкыр реабилитация үтәргә һәм үзебез сакырып алабыз инде. Әгәр дә өченчегә реабилитация кирәк булса, сәламәтлеге буенча. Мөмкинлек бар. Мөмкинлек бар. Түләүлем буламы ул? Реабилитация бушка үтә. Барһа да буш. Госзадание буенча бездә 3,5 бала елына реабилитация үтәргә мөмкин. Мөмкинлектәр табабыз. Табабыз, балалар өчен. Бuna мөгаен да хәзерге медицина алга киткән усырда реабилитация программалары, ысулдары ла төрлелер. Нинди заманса ысулдар бар хәзер? Без социаль педагогик өйрәтү менән кулланабыз, социаль психологик өйрәтү менән кулланабыз, социаль мөхит өйрәтү менән кулланабыз, медицина реабилитацияһы һәм безнең үзәктә заманса оборудование аппаратуралар бар. Мәсәлән, экзоскелет. Башкортстанда бүтәһе бергә 5 экзоскелет бар. Шуның икәүһе безнең үзәктә. Һәм башка заманса тренажерлар бар. Был давалау физкультурала кулланыла инде. Буларның барыһы хәрәкәт мөмкинлекләре сикләнгән балаларга ярдәм итә. Ярдәм итәләр. Нинди уңышлар хәзер һөендерә балаларның? Бездә реабилитацияны үткәндән һуң әзрәк кенә лә хезмәт яктан балаларның яхшылыгы булһа, шул безнең команданы безгә бик мөһим булып тора. Илһамландыралар хәтта эшкә. Реабилитациянең һөҙөмтәһен күрәһегез өчен зур шатлыктыр. Зур шатлык. Бына ошо һөҙөмтә ныгынып калһын өчен балалар нимә эшләргә кирәк артабан? Нисәләр көн һеҙҙең стационарда булды ул? Бүтән булган һеҙ әйткән әлеге хеҙмәттәр менән файдаланды. Алдыңғы методика буенча ул реабилитация үтте һәм артабан өйдә ата-әсәләре балаларны балалар менән эшләргә тиеш. Без үзәктән сыкканда тәкъдимдәр биреп кайтарабыз. Шул тәкъдимдәрне үтәргә тиештер. Димәк, һеҙгә килгән ата-әсәләргә лә һеҙ ниндидер өйрәтү эштәре алып барабыз улар менән дә. Улар менән дә эштә алып барабыз. Мәсәлән, массаж бүлмәһендә массаж эшләгәндә ата-әсәләрне Ялеп итәһегеҙ. Өйрәтеп, күрһәтеп эшләйбез. ЛФК залында ла шул ук ата-әсәләр карап тора, үзләре тоже өйрәнергә могут. Өйрәнеп торалар. Тагыла нинди кәңәштәр еткерергә һәм бына шундай һаулык мөмкинлеге сикләнгән балаларның ата-әсәләренә. Үзәк безнең бик оҙаҡ эшләмәй, октябрь айынан булгас, күп ата-әсәләр белмәйҙәр мындай үзәк булганын. Безнең үзәктә ата-әсәләргә психологик яктан да ярдәм алырга була һәм шулай ук балалар менән бергә галокамерала давалау алырга була. Дәүләт ярдәме тураһында консультация алырга була. Төрле саралар бар. Һеҙҙең үҙәккә ниндәй диагноздар менән мөрәжәғәт итергә мөмкин? Кемдәрҙе алаһығыҙ? Безгә балалар церебраль параличы менән, телмәр дефекттары менән, синдром Дауна, насар күргән, насар ишеткән һәм башка балалар врачебный комиссия карары менән безгә реабилитацияга инергә мөмкин. Рәхим итегеҙ бер һүҙ әйткәндә, шулай балаларның сәламәтлеген ныгытырга һәм ата-әсәләрҙең үҙҙәренә лә ял итеп алырга һәм яңы баланың үҫешенә ҡараш алыр өсөн дә. Рәхмәт әңгәмәгеҙгә, хөрмәтле тамашасылар. Салют Республика үҙәгенең медицина хеҙмәте етәксеһе Валерий Мирсәлимов менән һөйләштек. Иғтибарығыҙға ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ.